gant pewar fall dei, hag setu gant da glinik tout se. Tu BCD a zo dreistol en linen, c'est kal an traoù a reomp a zo en linen, si tu on eus a bepseur l'erkenous, tu BCD a zo bezo dek den o labour de BCD, 6 an ezo zo brezon e gerien, servijout a ram eus ra kompren brezonek evit labour ad var sevenadur breiz, on peut pas tuta une benag neve et karkes skinia dans Vesbreiz l'eau en neo l'eau d'achana en venei en akere so pas digwe ou te BCD ive qu'as été neres a orin penos hag si tu y a fizit a rondvro pa nos crouet da rondom ben ar fin nos fizit diom pewar ririegez en igenta a zo skinia a displega a kas d'ar mui en hiver tout ar ouizegechou var Breiz pour ber apes anvet de galek vulgarisation var danvez Breiz da ede skinia en an doar esclair Istor Breiz, Sevenadur Breiz, tout ar ouizegez on eus var kevredigez Breiz. Si tu vite se quand on eus krouet l'erken an vet BCDia, tu dior kavout d'amman, a BCDia a zo, bren, mi fe vi un ol wejadur niverel var Breiz. Si tu es var BCDia, vez kavet bepsor traoù, si tu vez kavet, bon, penadou, vel barzen ol wejadur, si tu zo penadou a Vilvern, var kalz temou dichavel, ar kalmont de sa... ar histoire a vikinget e Breiz, betek temou moderne pendaben, vel en économie ez niverel e Breiz, pe gweri war merc'hed e Breiz, pe si tu... Bevez, chevez kiniget gannion da skolveridi, skriva or penat simple, askler, et diou peter bajen, o displega un thème, un endroit esclair. Si tu ben ar fin ur sort Wikipédia, mais l'air ma ouier piou ne se savait d'ar penat, si tu vas le sais, et ouillon pe ouinon benag, enfin, ze bet diba bet gagnon, mais zo ouinon benag en part var un thème. Vel se, bon, var Wikipédia, ne ouier morse piou ne skrivet dagal, aze ouier, bon, mazo or fazi, et ouier piou zo kerik eus ar fazi, si tu vas juste, tu dreme o niverel, ze studi fazi, et vel juste a tao. Ober a reomive a bep sort doar e ou al, enfin, laket on ne sait plus kalz doar e ou al, e vez skinia an danvese, si tu vraiment e reomp kalz podcastou, si tu podcastou, traoù gant ar zon nemet ken, sort abaden a radio, mais hag a chom var an urzaterez, evit displegan ive a bep sort temou, si tu zo ur podcast gwestlet an istor, e l'er ma zo bep mich, zo un thème neve var Istor Breiz, da skouer an ini diwezan a zo bet gret a zo var Istor d'Astum, hag a vo anterkanbla ar blaman. Tu mets bon, bezo a bep sort temou, neus mon ara var Istor Breiz on met eus ar mezolitek, on eus zo un thème var ar munr genta zo an vet e Breiz et nemet pevar mil a rok Jésus-Christ, si tu zo un archéologour neus displeget, ben ar fin tout ar pez o bet kavet e tevie, kaz o un enezenik vien kichen kiberen, hag si tu zo bep sort temou vel se, si tu o chilaou vel se, zo tu ivek deski danvez Breiz, bezo a bep sort videoioù e barz ive, e l'er ma vez savet da skouer gant Jean-Jacques Monnier ar a bep sort videoioù var Istor Breiz evidomp. Modal e reomp ive a bep sort prezegennoù,
var temou hag a chanch bebloa. Tu on eus gret un thème var oad vechou aour istor Breizh, bremañ un thème a zo an vet la fabrique de l'authentique d'avoir aidé gant ar pal comprenne petra a zeblant beza anat vidant dud divar ben Breizh hag gant a bep sort e rom ar gaoz a tud en part o deus labouret war an thème-se evit displeg hag ar pez a zo a zeblant beza anat ben ar fin neo keato ken anat ar pez a zeblant beza authentique neo keato ken authentique pur zo an istor si tu as on eus bet diboe ur bloaz ez on eus bet a bep sort prezegen ou varse si tu as da skouer a michman e oa war ar gouren si tu as ur pot neus redi dezen un italien neus redi dezen war ar gouren Dario Nardini hag a kinegediom istor ar gouren penaos o bet krouet ar gouren evel sport penaos e bet ar gouren deut da veza ur sport hag e mij meurs si tu vo ur brezegen war ar matriarcat Breizh. Donc je sais pas comment on dit ça matriarcat en breton, mais daoustagin zo muur hag gallout gant ar maouezet Breizh eget elechal, pur aliez zo ar klichese e befe ur place ispicial d'ar merc'het Breizh. Si tu on o ar brezegen d'an aiz a mij meurs, evit displegadiom perak zo bet krouet ar klichese hag petra zo adrean daoustagin eo gwir peget hag si tu vo un doari ve da kompren gwellor place ar merc'hed Breizh hag place a liammou etre potret a merc'hed Breizh a morvad meus ket c'hoant lar a-rog ar brezegen marte vo gouet da ben ar fin ne ket ken dichinvel ar gedredigez Breizh eget elechal. Hag a mi chans se vo pavet diference etre place ar merc'hed Breizh on hag place ar merc'hed Breizh. Morvad. Morvad. Pe da dud a ra war a lerien Besedia et Beb Mis la. Beb Mich, zo un ugen mil benag a dud Beb Mich, quoi. Yeah. A daoustagin e an vet mad lerien ze gant ar skolerien, ar gelenirien. Gur a ev, tam labour d'or Tom, pur ouspen, bon, loden mad ouz a lerc'hian a zo diou-yezek. Si tu ya on eus gwelet memes raz o kalzik kelennerien diou-yezek a implij pur zo kalz penadou e istor e brezonek hag alak o skolajidi pe o liseidi da labourat war a lerc'hian ze, ya. Raze memes ra kalz danvez e brezonek. Klasket on eus monet ar empret gant ar rectorelez hag a zo ekar keuz ar skolioù publik Breizh, ze o diestor memestra. Bevech o deus komzet en doare pozitiven, me bevech war l'er e larron me bezo frankiz pédagogique ar skolerien, ar pezo zo gwir. Non, mais déjà, avec la route, la scolérienne, Yeah. Ar pez a glaskom. Ar pez a glaskom vitse yom bebloa ive ar skolioù meur pe NSP sandriek da displega da danvez kelennerien, ar eo deus c'hoant da vez a kelennerien, e zo eus a lerc'hen se, c'hellon implij ive evit kelen, pur gwire, bon, vez ket kelen kalz, hag se oa unan eus palioù Jean-Michel Le Boulanger, pa neus krouet BCD, barz ar skolioù ben ar fin, vez ket skignet, vez ket displeget kalz istor Breizh, e skol Breizh e ouit se evel just matre ive, pur c'est zo tourm ir dermen da lakat istor Breizh, a lakat danvez Breizh skolioù. Hag evit se, bon on eus unan bennak vel Jean-Jacques Monnier a zo barz bure o BCD, di bo eo bet krouet hag se zo unan eus tourmou di bo e pell ive. Se tu petra zo c'hoaz war a lerc'hen ze, zo ni on eus savet ive diskouezadegou, evit hag a vez prestet evit netra d'ar mediaouegou, si tu on eus ter diskouezadeg, unan war ar glad sevenadur el dizan vezel, patrimoine culturel immatériel, unan war a liestet sevenadur el hag unan al, a zo pa eus beza
skinet var Easter Brace. Tu bon, a gazo skinet da genta vid ar kenta e mediaouek rostren. Hag an diskouezat egousi zo mad memesra pur pa vezan d'ar mediaouek da skouer a vezan hag e rostren ar skolachou a kelenerien hag a oa gant piou o med ar empre de rostren a ya da weladeni an diskouezadek gant o studiarien hag a zo en doare evit da displegadeo dre an diskouezadek Easter Brace. Tu sais zo an doare kouet an eus iver pe velaret livret de médiation evit rei danvez ivet ar gelenerien da displeg an gwelloc'h an diskouezadek. Tu vas l'air ni ne c'hellom ket ober pep tra, mais on pa lia zo kendrechi ar gelenerien, kendrechi ar skolioù d'ober da implij tout an danvez avez krouet gagnam da vont var lerienou pe da vont da welet an diskouezadek. Tu sais, zo ya bon besedia zo muian e brezonek, mais zo ken traoù evit ar bugale, zo tu din diskouez dian zo videoioù zo an vet solen e plop evit ar bugale. Hag a zo terriezek ae zo e galek brezonek a galoek, zo bet laket e galoek ive. Se tu tout se a zo mad vid an ol. Tu as on eus hor jaden, bon, on eus kalzik jaden ou vidéo, var a bep sortemou, on eus unan neve a zo mont no labourat gant Roland Michon hag a zo film, ur saver filmou, war ar stourmerien eus ar bloavioù dekatriugen a kompren o entent, tu on luet des révolutionnaires en pays breton hag a zo daouzek niveren, evit displegañ Penoz eo deut an dud da vez a stourmerien ar bloavioù dekatriugen a petra zo. Penoz eo en inten roet war l'er. Setu se zo pal genta, skignan d'an vez Brace.